Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ibu. Teman sahabat sekalian, semoga dalam hati Allah, Anda juga tidak berlama-lama. Kita izin waktu juga kepada anak PPK sedikit ini karena sambutan tema dari pertama ukhuwah Islamiyah sebagai syarat utama pertemuan kita insyaallah akhirat. Hari ini kita berkumpul, hari ini kita bertemu bersua, tertawa tertiwi. Mudah-mudahan pertemuan ini juga akan berlanjut nanti dia berakhir. Amin. Teman sahabat sekalian, semoga rahmat Allah. Ada sedikit kabar gembira yang ingin Anda sampaikan dan kita sampaikan. Alhamdulillah hari ini sedang berlangsung pemohonan rumah tahfiz. Maaf tanda kutip bukan ingin mencari dana. Kalau ada yang mau nyumbang nggak apa-apa ya Ustaz ya? Iya. Ya mana boleh gitu. Kabar gembira buat kita semua. Kabar gembira. Alhamdulillah dengan izin Allah sedang berlangsung pembangunan rumah tahfiz, rumah Binul Muhtadin. Tidak tahu entah kenapa pagi-pagi ada telepon salah seorang sahabat kita. Dia sudah keliling kemana-mana mencari lokasi. Kasih tahu dong Ustaz. Iya. Tahu banget dong. Jadi beliau tiba-tiba telepon anak pagi-pagi mencetuskan ingin membuat suatu jariah membangun rumah tahfiz sebelum berdirikan bangun masjid. Qadarullah, Allah berkehendak lain, Allah tuntun hati beliau untuk telepon anak. Kebetulan pas depan rumah sudah ada rumah tahfiz dan sebelahnya rumah tanah kosong itu sudah dihibahkan. Alhamdulillah teman sahabat kita, semoga Allah Ta'ala terus lapangkan rezekinya. Amin. Lagi amal usaha dan kehidupan beliau insyaallah. Amin. Pentas itu semua sudah tahu siapa beliau kali. Belum. Baiklah, nama sahabat sekalian semua dalam hati Allah. Inisialnya HH. Alhamdulillah. Haji Hasan kan gitu. Jangan kasih tahu lah Ji. Wah, kasih tahu juga rupanya. Haji Hasan kan hanya anak kecil kan. Banyak juga Hasan Ustaz. Oh ya. HH inisialnya. Ini HH juga Ji. Hadi. Abdul Hadi. Abdul Hadi. Jadi telah mohon doa kita semua. Oh iya. Kenikmatan gairah usia
Iya. Semoga semakin tererat ukhuwah Islamiyah seperti yang diberikan oleh Ustaz tadi, semakin meningkatkan kebersamaan kita. Walaupun kita sudah semakin uzur kelihatan tampilan kita, bukan berarti uzur hati kita untuk berkumpul. Teman sahabat sekalian, semoga mati Allah, Anda juga tidak pandai berpantun. Gak apa-apa Ji. Kata kalimat yang ingin Anda sampaikan, seringlah berbagi cerita, baik kita yang sudah punya forum grup alumni SMA dari kampusnya SMA 3, apa kira-kira persoalan keluh kesah kita? Hanya persoalan dunia, namun itu insya Allah semua pasti ada solusi. Kecuali yang tidak ada solusi itu adalah kematian. Apa lagi mau sampaikan ya? Tidak pada depannya. Baiklah, Anda tutup dengan kalimat Subhanallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa? Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana ya lakal hamd ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana ya zal jalali wal ikram alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kepadamu ya Allah kami segala serahkan segala urusan kami dan kami mengharapkan reda dan cinta darimu ya Allah. Ampunilah dosa kami, dosa kedua orang tua kami, saudara-saudara kami, sahabat teman kami sekalian yang hari ini hadir ataupun mereka uzur hadir ataupun mereka yang telah mendahului kami menjumpai sang Khalik. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, tidak ada yang kami harapkan kecuali keberkahan hidup. Tidak ada sesuatu yang kami impikan, kami inginkan sesuatu cintamu, redamu atas kami semua, atas perjalanan hidup kami pada hari ini yang kami hari ini telah melewati usia 40 sana, 40 tahun lebih. Hari ini adalah waktu kami untuk menunjukkan rasa syukur kami kepadamu ya Allah. Limpahkanlah senantiasa Rahman Rahimmu, karuniamu ya Allah, agar semoga senantiasa hidup kami penuh dengan maghfirah, ampunanmu dan keberkahanmu ya Allah ya Rahman Rahim. Allah ya Rahman ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram, satukanlah hati kami walaupun ada perbedaan keberserakan yang terjadi di antara kami, namun hakikatnya kami ingin menyatukan, kami ingin semuanya bersatu, kami ingin semuanya satu dalam satu tujuan kalimat la ilaha illallah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, tidak ada sesuatu yang kami minta karunia Allah selain ampunan dan segala apa yang kami minta. Timpakanlah segala apa yang kami minta, sesuatu yang kami mampu untuk menerima sanggupan ya Allah. Ya Allah Rahman Rahim, berikanlah kami kesabaran atas musibah, atas segala macam kegelisahan dan sesuatu yang buat kami itu tidak sanggup untuk menjalankannya. Semoga Engkau berikan kami kesabaran dan tawakal, dan semoga keberkahan dan hidup kami baik pada hari dan esok ketika kami menjumpai Engkau ya Rabb ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, pada hari ini kami berkumpul, semoga berkumpul ini membawa berkah, berkhusus kepada Abu Baik Bapak H.H. Hendra Hakim. Semoga Allah Ta'ala memberi ampunan, keberkahan dan diterimanya amal
sebagai bagian bentuk pahala dan jariah beliau yang Amin. baik dari beliau, keluarganya, kedua orang tuanya, dan juga kepada kami yang hadir pada hari ini, insyaallah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.